Hello guys, welcome back. Sot thou tai na video kasem kha hot tahin. Asem ji jong kakihai tai, thu sei ding jong kahe ji talou. Ahivanga chu YouTube kibol ngal hi jeh a chu khatvei kom kom le video chu i upload chana chu idinga pha hin na. Hijeh a chu tunia hi bol thei man hijongleng na video khat kahin sem kit hon ding ahi. Tua hi ahile, kanaopa chi ahi, a school uva na. Tua khu bus khat hung thung na. Nilhah lang pa hi student care hi tuni hi chuti hita antin. Hijeh a hi machima kahung a kahung ti ahi. Amaho dinga hi Deepawali ta na, Hindu ho a dinga. Hijeh a chu tuni hi chuti hiuva kahung pui. Ating jongle sam chepi ta gom gom a na. Kapinu in eihin ngansi a, chu jong chu hin haimil he o, ati nalai. Tuni video chomkhat kahin sem hon dingin, nahon jong abul a pat a achaina chan jong neihin vepi kit diuvin jong temna kanei. Ijemtile, phat jong kanei pha pha non na, kahin bol bol kit hon maithei. Sei da, tulai chu kalung jong chelou, kathanom theilou. Video kasem got jeh a, camera ka on jeh ahile na. Sei ding jong kahe jilou, bol ding jong kahe jilou. Hijeh a chu, tunia hi kahung kitha pat kit hon ding ahi na. Ajo jongle, kanao, asam asao tah jeh a chu, kahin che kit hon ding na, chang chang eina vepi kit uvo le. Bye, ama na ngah u te. Hai, tua hi kahung kisunto hon tai na, kahung kisunto hon tai. Chulai chu min pa hile, Seletar Mall na. Hornbill kana umna masa nau mall. Chulai kanung hon a chu hon a carnival. Thilha ho, asung langa ko thilha ho, kitin lap lap te ho na. Tulai ko chu ho phat. Tua hi na. Sam in chepi ding ta chu. Sam che kom ka kihon tan din. Chi khai. Lana tua hi nga mama kahung kile to. Sam kanaopa sam kan che hon ding na. Tua hi a che na lang kan che hon. Chulai a hi le, asam na. Sam kan tan hon ding ahin. Lai amu. Cut your hair. Lai. Amaho dinga chu tu ni phana na tuni hi sam kan tan hon tan. 像我是有可能那种好像那种大大件啊，那个，所以我每次有时以前我也是有去手，我这个手也好拿点。有这种车的时候啦，还是有。 也有，就是这个现在是做，那个做出来了。 Kichep chai hon tai, ti gang kile an tai. Na, yes. Let's go. Khopu alunghang e, na, yes. Alunghan phat le kakhon. Me ali di di jing jing. Tia hi kakhot katuhsah lou va hile. Mi lah a kichom liu, kitom ji in tin hile, chi jeh a. Kei khot katuhsah ji a, agot khop khop a kakhot he me ji nat jana ji. Mi khopu. Khopu he. Hung lunghang kit te. Vet ngam jong umlou tai. Asam in kichep ana, asam ka chep pe na chu nui nui ham kiti chu. Let's go. Asam ka che hona chu nui nui ham kiti. Kan che chai hona pat na chu lunghang in tin na. Mi la a lunghan ding ka dei lou mana chu ka ten. Ka hot ka tusah in tin ahile. He bo de de. Ama khut jong san liu de, kei a jong san pi a tha. Say happy Deepawali. Say happy Deepawali. Kei hin jing le khun ka man got u te Diwali. Ani khu mong mong chu ele Monday hi ana. Ka pu pa ni pi a gel tam kei lou. Ka pinu koma. Na inkote a kou tan Saturday ni le mang doh tau te. Kei chu kei once val val le ngo. Tulai hi na. Phat jong ka nei kha ji hon lou. Ka nei kha hon lou na kala. Ka sei banga chu na. Video hin sem ding ka ti ji hon le. Sei ding jong ka he lou. Video, camera mai mai, mai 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 a jong na. Ka um thei ji lou. Tua hi bol thei thei kan bol kit hon ding. Kong kiham bol ding na, nahon jong, ipi ti sei ham. Nei hin suhat ji hon in lang na. Thil dang a bol chom ding jong ka um deh ji lou na, keini a dinga hi. Walking la ka che kha kit hon lou. Hiti ho, a thil ho, a kat ho, a kat koina ho. A kichep chep na ji a sit. Let's go fast, yes. Tu hi in ka le lhun got kit hon tai. Len mong mong ta, tahsa jong go lhung val val ta. Kum ni ka hin sin kit u kan sin jou di tam. Kan sin jou di nam kei lou. Tu jong hi hahsa ai ta. Hung lunghan ji chu. Ei kiboi ji. Jing kichai le, tu lha hung kichai le. Phat bon hi chal kasa. Kadam le kei jong phongdoh vah ding tai. Say hello. Eh? Keiho in hi, in vel mai mai, jo jo hi jan teng jong le nop. Sun la jong hi. Mu nom um nom a nom. Ahivanga chu gin. Gin jeh a hi um nom um kit lou kichim ji val val. I ngatna jouse chu hung cho cho jeng ding. Tuni nilhah lang le kachedoh man hon le hin tin. Kachedoh man hon lou jong le. Chana hi kan ngah hon din nai. Kachedoh man hon ahi le vang chun. Kimanchahna hon ho jong kan kap. Kapi le kapu vang um hon in tin. Chuti lou le bazar a jong kache kit, thil choh ding um choh. Kaga choh ding ahi jong le ama pui talou ding e. Kapi le kapu um lou le vang chun pui teitei angai ji jeh a hi. Pui ding hi a. Amani um le kapui lou ding tai. Noh pha e. Na. Na noh chu na ya si. Say. Yes. Ka noh pha e. Keiho vlog ka hung na. 好了。 Ai, ka hung ne. Na, in ka lhun hon a hile, go hung ju go chet. Go ni na ning ji, go hung ju jong le, hui hat na hat chet ji. Chan chu tante. Ka kisil ding. Wow, finally. Sam kiche cham tai. Sei.